sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kamban na dingin. Sopi sanggam, nu le pa, u le nao, pi le pu te ho, khosung mi, houbung sung mi, ahilou le khosah khothang a, cheng le kom, hung khom jouse. Tuni hin, ilai u ana in, ipu nau in, vannoi buina, vannoi in abuipi. Hitabang buina hi, vannoi pumpi in athoh a. Eiho hin, news a isim doh chu tunia hi, eiho insunga jong hung lhung ahitai ti hi, imit tah uvin imu uvin. Hiche hi, mitmo man ham, ahilou ahile, kitupdou man ham jong ahipoi. Amavang chu, government in, hitabang natna a kona kivendohna dinga, dan asei, SOP ho hi, ahithei chan a ijui uva ahile, eiho dinga kiven kal a, pha aumpoi ti hi, tunia avel a kahin phondoh ahin tin, tunin aum talou pa le thulhun, akholjinna, achaina, anunung pen, District Hospital a kona hengmol ahung a chu mi tampin witness ibol uvin, ilhonpi tauvin. Alaina, apuna, ibonchauva hi, gunchu tah a pangkhom ihiuvin, naote ho hi, kanu hin. Hun ahet jongle phat chomcha, program mang ding ihiuvin, tua hi, Lamka langa kona hung vailhung ihitah jeh uva hi, ama hi phat sotpi, um lang thei ding ahi tapon, avuidohna, koidohna program khat chu ini pat diu ahin. Hikah chun mipi ho jong ito thei dan dan in tou utin, hilai a hin insung mite ho um intin, anung lang jat ma khun, ading thei thei ding kit intin, mipi ho in hilai, tua itou nau hi, i boundary u hi jeng intin. Hichu aban aban a iche diu hintin, kichat man, tijat man ahipon, kihon tho louna jong ahipon, mu thei lou ahin. Tum len tah, sangeng nu nang leng le le thei le kiveng thei ding ahin. Hichu ang chu umlou hin itobang, ilah uva jong hi, eiho lah jong itobang i um diu ham kisei thei lou ahi jeh chun, kiven kal a pha umlou ahi jeh chun, mipi te ho hin, insung mite ho hin, kan temin, pa le thulhun in, aumlou masangin, hilai Hengmol houbung a hin, chate ho, nikho iman diu hi, nanaote ho, seminar nahung bolpeh ding ahi tin, kaga che in, chumi jong chun hattah in, pontho tah in thil le long ho abuipi nalai in, hiche jouva, Lamka lang ahung a kona hi, hung mo dam mo a, hichan hi hung kha ahin, ama in jong, angailut, anai lama um akou phah thei ho akouvin, ahai sung jong, adam sung in jong, vaihahna thu ngen asei in. Hitobang alhun ding hi alhagao in jong hen hin tin, ipi jongle tunia houbung mi ho imu uvin, Pastor pa jong anong in, aphatcha in program la thei ding in aum in, khosunga jet le vei a haosa upa ho hin, mi tampi Lamka lang kon in jong hin jui uvin. Tuhin, availhung ihi tau toh kilhon in, houbung lamkai ho khut ma program pe lou tin. Amaho in program ahin tol dungjui uva chu, in chalhah diu ahi. Hichun tun program chomcha, houbung tin in iche diu hung hin tin, amasapen a iga sei nom kit nom chu ahile. Tuni nikho hin, ingailu soh kei uvin hinla. Ngailut vanga, houlim, seinom ho chang phat, hung chang thei lou ding ahitan. Ajeh chu phat lhahsa, phat kiti lai tah ahi tah jeh chun, hiche phat mun a bichung jousen, limit nei tah a phat hi pi nei chat chat na, chomcha cha a ihin lah diu ahi ti chu vel a hetsah nom hin tin. Pu Letkholun Haokip lungdamsa lhahdohna in gon. Phat vop ding ahile Pa Paulal. Vailhun taona Pa Onma hung hin tin. Vaihah houlimna. K. Hemur ECI Church, K. Hemur Village Authority, pute phat, insung mite phat. In mun a kon lhahdohna Upa Henkholen, lhana vuilemna Pastor Thangtinlun, Area Pastor. Hiti chu i program u highlight hung hin tin. Ipi hijongle program aban in i chena ding uva taona bang ding Pa Onmang Khotur Houbung Finance Secretary ama phat mun ding a kou te. Ka Pau Pathen, Hepa mihem Pathen hi o. Ni program lo nung program ka dun ka dun Pakai. Ka yo le. Hichan nei ma koi va. Dun hao, dun ya, te ka sa ko. Pakai. Yo, thei te yo yang leng. Pakai, ngailu chan in tunia. Na sim sang ni pi noiya. Amau dana kam thei te dun hallelujah min theng thang na kong te pa. Tun mun nei pi theu Pakai na ma tuni hin. Ko ka ben ka pen ho. Ei da da ta te dun tuni hin Pakai. Bol thei ka nei pouve hing jong Pathen tuni hin. Nang na hung jao lou a le Pakai ni hung. Hiche ama kin chungchang a kong kisah lam ding ho jouse, hung kisah lam ding ho jouse. Nangin ahina bang tah kisah lam thei a, Pakai ama nei dalha jongle, lungmonna monna le damtheina nang. O, Pakai nangin, lamka lama sopite ho jong nei hinpui a, boi le da lamka pi ka gari lamkeng lama nei hinpui a, tunia hi kilom tah. Pakai, keiho deisah bang hijongle, tunia hi hanmuna Pakai, agam leiset a kivui thei ding hichan nei mipui uvin nang vel na kong se pa, Pa. Nei dalha lou jeh in Pakai tuni hin, aman hin, vel lang khausa pa oi dalha lou le. Nangma Lhagao Theng ma nei dalha lou dingin na kong na ka. Hi, Pakai lungmonna. Ijakai, insung mi nang, khosung mi, sung mi nang jong. Ichan nei mapui na ban ba. Mabana jong mihem deisah kipui la nang deisah lou kipui thei le nei ka phan ho na phan ho thang ba ko men ni ko Pakai Jesu. Program a ana chipai kit tau hitin. Iphun lhah bang uvin tai houlimna hung kipan ding ahitan. Khotur houbung a kona hung pan u hitin. Aban, aban chan hung kitol ta leu hen. Tun houbung a ana pan tau hite. Apa chung ding ma cha bang ta pon yang le tuni hin, houbung a ngai lo. Ka ngailut bang uvin ima bol thei kini ti ta pon, ti tun. Tuni hin. Lan, demon, ana kiti na tuni ya ta, tuni hi, sei thei jong lang, tamtah ka sei na la, phat hi tamtah sei ding, phat hi ta lou ding. Mipi te hon, ngai ding mo, sei na lo la chu, department wise a, kipanpina ti lam, insung mi, atam alom te chom hitin, department wise a, sum kidong khom a ki, na le pun, le pun hung la mang, houbung a jouse, department jouse in. Viete, na ko kai ti na te. Ahe, mihem hi, ipan ni le, mi akihing thei in, thi ni hi koima cha kihing thei lou hi. Hiche keiho khosunga, tua hi, ama, VA lang hi, ama lamkaina keiho hi khosa kai le, Niam jong le hita in deu, Daniel jong le hita in deu, tua ama seisea chon kai le, tua ama achen pen pan i dalha hi hu. Tua hi ni mo, sei ding mo ding, ka ta pouvin, tuni yen ta hin. VA hin imacha, ama, hi thilpehna imacha ka nei jou tapouvin, hijongle, tun ha le tun, hi phat a kino tin, thu jong ka tam sei lou ding hin, VA min in ho hijongle, VA tun ha ka sei lou ding. Ama hi alung kila lou hi hen lang hile. Hiche BA jouse kaseipi uva lim kakilapi diu ahi. Tuni hi chong tabang chong thei talou jin. Hiche BA hiche chan chu kasei nom e. Ana kihethem chelchel mai tau hitin. Tuna ban le, Pute Phat, Pute Phat nu te na kou tau te. Kipah um e ti ding ahin tuni, hiche sunga ka upa le koi dalhahna tuni a. Chapang cha hi jong khang a dingin thu khat kasei. Vet ding vang cha pu ti le KC hung ding e kilom ding ahin. Kapa hi adam thei hi, ama hi, pai khat le lai kana hung ding na jo lou ding. Kei in sol in, tu thong khat kong pi hang ani. Tuni hiche insunga ka tupa u, ka ngailut tah u, vei dalhah u hi. Mi ijat le, tujung hi, pi lai um hi ka gel a le, athipa thita jong le ka lung among in ka tute a dingin. Hitabang hi phat hi eiho, imu lou ma bana kihetpona hin tuni ka tupa hi loupi kasa mong mong in, masan Pathen ka thangvah in ahi. Ama hi, hilai a, chapa chang khat na kani na nei hi ka kilhon in. Kani dinga sopipa, kapa jong hi, insunga na pasal khat ahi. Amani hi kanin, kiti le. Ngailut chom tan, ngailutna khat nei a, chung chona. Amani pasal chi, chang khat chi, hon jin kei jong hi. Kahung gollhang til til hin kani hin, pasal hom tho val ji nei din anon ni noi. Mo dong ding po se nei chu le ja chan lai. Sia chu ye lunghan la um in, alunggel chu ye la le. Chapa chang khat toh, anaopa toh gel a le, kisong la nei ding hin. Chu hoi ka gel jia le ngailut jal a bol hi ti hoi ka hin. Hiche kani ngailutna chungchon a chun, ka u jong hin. Ngailutna tah inei uvin. Amavang hilai mun a um hijong le, Lamka lam a hon chate um jin. Ahung seh le, in hung phah lou in um kha ji pon. Tua hi, ama hi, hiche in hilai a pat a la, um talou, khulai hung pha jong ding ti jong um thei talou hin. In lam la hung pha thei talou ding hin, tunin ka un lha, ei la lha ka gel a le, ka tuna mama in, ahin, hing leiset a chesa chu kigong kit thei lou hin, ahi pi jeh le ka kipana khat, ka tute, pasal thum tah jong um nalai ti ka gel a le ka lungmong lheh in, mo jong Pathen in damna maban hen pe tou hen lang. Apa sanga mi ngailu them le lungkhoto them a hung um ja cheh diuvin tin, keima pu chapang cha jong le achung uva hung dam thei jing hen ti hi, phattheibohna khat ahi. Tuni ka houlimna kasei tin, kasei val um a le Pathen min in kingaidam u tin, kasei lhing lal phatna um mai thei tin, ka u, tun pu te pha le le kei. Tu dan in um jong leng ka upa um lai Pu Thongkhai jong phat dan an la in, lungset tah in nga ham ham in ti jong kan sei nom kit e, chan chen te ka kipah e. Amasan, hitabang, nisim khojin ni hijong le, adeh a, kho haosa ho, KKL ho, KSO ho, chule Kuki Inpi ho, chule nungah gollhang, Pastor ho, upa ho, mi a tunia ka tupa ho, ngailu um tah. U Letkhulun, lungdamsa, phatdoh theina, thingol loupi tah ho hi iman thei diuvin hitabang phat pha eipeh u Pa Pathen, thangvahna kahin pen, chuteng le kikhom ho jouse, nabonchauvin kajana le kangailutna chibai kahin bol e. Kanaosei jong chu hingset in hijongle. Tua kanaosei bang chun keiho, ama jong pasal chang khat hin, kei jong chang khat kahin, kapa jong chang khat. Ahinla, Pathen in eilungset uvin, ama hi adeh deh a kei toh kaneo a pat na, kakhupboh hon a, kana vathei hon a pat na hi, ana kichen pen hon, ana kivop pen hon kahitai. Kakum hon hi, kasim dan hon in, ama hi kum khat sung hijongle halkhat beh hi masa dingin kana mu in. Ken he u katin, aman he pu tin. Hiche kalhah kikouna jong hi kana nei hon pon. Ngaito phat lou hel in tuchung hin kei jong ka neipi damlou in quarter a doctor nu kangahna lam in mo kom hin katute koma kagache le anam hon in. Naote ho, tute ho koma kaga kisuto uvin, maicham khat kasem uvin kei jong. Hiti ding hi bang chun, hiche maicham a chun lunglut tah in taona kaga nei in. Amahon jong in lam kile ding ahi tin, pung 4 lam alha tan. Gojuh jeh chun ache thei jeh ahi uvin. Kei jong, gojuh pumpum chun, hilang kihetna lang chu kadel in, amaho jong che ding ahitan. Hichea kakikhen jong chu, tuni kakimuto nau hi apatna ahung hitan, janhi hospital toh kagel a le, kalainat mama in. Katupau, kangailut tah ka u hi. Kum khat in, thil khat deh bol hite ti tin. Kei jong kalungthim a chun, thil hi kavet le le, bol ding lam thei tapon ahile, mi va program khat hi kaladoh in, ama khu ahin neocha khat hi jong la tin, ama ngailutna jal chun, kana koi in, hiti chun bol mo sasa in, kei tu mo sasa in, kana hi tu in, ngailut jal chun, Pute ngailu kiti jongle, adeh deh a ama le kani hi, kani jong insung lang ngailu maman, keiho jong eingailu uvin, insung lang ngailu maman, chule u le Kholun jong hi, pute ngailu mama le, putu mama ahin, ama tabang, pu phatah kanei a, hitabang a, kho le veng ana sem a, Pathen phatna ho, tunia khomun tah a ama vui thei a, ani kagel a le kakipah in hitabang a, phat tho le damna pha ho, achesa ho, ana pe Pa Pathen chu avel in kan thangvah kit in chule kadang le kani jong, tunin ama um thei jongle, jan le ngailutna sangpen jong kape in, chule katute ho, adeh din, Lilin in, aiti din thei bang in, gari khat achoh peh ve tin, ti khat chun kan sei in. In lang nalhun hon phat le, nahung soh phat nau le, in a pat phone hin bol uvin lang, Lilin hon pui nang in a jong maicham chom khat sem kit uvin te, kati uvin hiti chun kakivailhah uvin, Nini toh. Kholun toh hitin kakivailhah ngai le. Hicheng chu kana bol man tapon, adeh deh a achapa, Seikholen in, neilou ngalou puma, phat chomkhat, hapta khat, hapta ni, lha khat chang le, apa touna ding, anu touna ding, ama a kona gari khat ana choh a, apa jong, lha khat lha ni chang le, lungmong a ana koi in, katupa Lilin chunga jong, kakipana kan phong ahi. Chule nu jong lungmong intin, chate ho jong Pathen in phatthei boh intin, hiche kho le veng mite ho jong, hitabang lungjin lungkhamna thina um talou a, hinkho Pathen in phat phajo eipui dingin jong kataona ahi. Tunin china lhompi puipa chondan in, iboi cheh chu hon nang nau le jing le thai le ipi jong lungdang le khe pon ahi chun, keihon jong kapa in, nangni nache hon a le, chonna dol in, natupa hon nan kosa hon ding ahi tin, hiche kosa nitin jong hi tuni ahi, tute ho insunga hung kibol ahin, hiche nadam theina diu le, Pathen phattheibohna chan uva, kho le veng jong chasang hoi jo le phajo a, kikeh cheh cheh dinga, phattheibohna hiche maicham in nakisem peh u ahi ti hi tunin kaga seinom in ahi. Hichan chu hintin seikhel ma kingaidam utin kei phat chan chu tante kakipah e. Aban le, insung mite phat ana pe pai pai ute. Tuni nitam kah a eingailu thei ding Pathen in eisempeh dan in Pa Pathen kan thangvah masa ahi. Chule sa le thanga Lamka lang, elang, eiho lang ho sese. Akum in le min a din se lang kan sei kit ding ahi, kan sei lou lou ding ahi. Hichan geiya Sangboi pa, na ngailutna uva, jan khat a pat na, ilang kum mite jong, koi tah a hinkho na man uva, ilang kam kan sese a. Tena na la ong ko ti pa mama, ka lung amu mama, na mu dun si tu na pa, ko ka ni ka si he. Nei na ngaidam in lang, ka tha ding tin le, ka hung kichom chom ding te. Ni ka ngaito a le, ka in nei pon. Ni ka tha lou ni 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 da ka ni le. Nei si te ma ka hung ka. Ai bang. Lamka langa u le nao ho te boipina ho le, ei panpina ho, ijakai chu jouse ka ngaito ding le, kap kap ning tin kap ding e kati vang le, u le nao hon, hilanga ho, hinkho langa ho, ei boipina ho kamu ding le, kalung kamong ding kati ka, avel in nachunga kipa thu kasei e. Ei, kamu lona ka kana chu ka dan ai. Ama hi vai tin vai na ka mo ni. Vai kona ama atao le, vai kona kei katao le. Vai kan sa le hen. Sa ban taona ni sa vai kan sa mai vai kan. Ahile aman taona hi nei nge ati jong chu ka gel a ka pon. Ka to ai. Ama hin lungsa ai ta ni. Leiset genthei jouse ahi la. Pa koma nopta hi choldo ai ta ni, vangpha ahi. Tuni hin ka ngaito ahile. Pathen hi ka behseh, aphatna ho jeng alen kati thangvah e. Ka let dan hin thangkhat hin sei dan. Ama sang te kana masa. La en kana na le. Ka kivetsah le ko che che na ka che. Hiche ama hi mu la la ai. Mun choma ka khia ti na la kivetsah ka che la ni de ko ni ka le. Tuni hi mu la na ho. Chibai jong neibol ding jong kati pon, neibol hih ding jong kati pon, nungho sese. Eiho kakitest uva ni kisuh kei ahi. Pathen aphat dan chu na. Ikisa ho jong neingai ding in akhoh koi na dam theina ding na. Hichu kasei doh man. Athusim hi sei ding ti dan in kasei jong. Lou ding khat sei jong kasei jong. Pathen in ahe, ahe. Ama hi taona ngaisang mi ahi. Ipi ka kache lou lang le, Thangboi nu. Sile pele, era su isi le bala lamkai ahi a. Taona manga na mu lou. Mi vet ding jong, Pathen vet ding jong, hi jong poi ti. Adam jong le ama ja ka ka su ti. Kachen ho jouse jong ama isi pon ta hi, Pathen loupi ding isi hi, chan chan ni hi. Pathen vahchoi la jong album a, kaloi ho isi en ti ho jong. Kabol u hi. Kala jil na su sese u nang chu hapta, hapta ni chi ahi. Ama isi pon ni. Pathen in hichan geiya na manchah le. Insung po le tham jong nung neo hin. Cho jong neo hin. Na chi ni ei ti din. Mi nung khat ni na chu lamdang hi chu. In hapta khat lang lang ni da hi jong le ama ei si po na ei so ji a. Kamasa album khat kasem uva. Tua, nikum tampa album nei ni kasem na pa hi. Akhatna pa Pathen jal a hin, ka insung a hin. Anina chu ka neipu jal hi ti hi tunin. Ama eihou thei ti hi jong le ama chunga kipa thu la sei hi. Tuni hin kasei tan. Ama hi, nidang phat dang banga, kajen thei hile, ei kapuna lou ding hi. Lingpu le Mary, iti chun, apa chan dingin hospital sunga aman. Achun ei abom in, apom hon in, ameh hon in. Ahile ina um lai jing jong na pu jouse, katute kachate min chese jong. Hiti hin kapu kapau, agel khom ve, ngaito o. Hichan geiya tu le cha, Pathen in eipeh a, anu apa, api apu gelkhoh thei a Pathen in eipeh ho hi kangaito le. Eiboipi ho, insung guhthim a jong, kachate ho, katute ho chunga jong, Pakai min kipa thu kaga sei e. Tuni hin, koimacha angailu louna umpouve, tu hi bong silai ta a. Vo, themcha khat nan um ding ham, khosung miten kilou chol chol tin. Amau kakao tonpi abol o ding ham tin lunggel sat a hin kanei. Hijat pipi, Pathen in ana puikhom uva, eiho insung mi ngailutna jal a. Hijat jat hung khom u hi loupi kasang. Kanaote, kachate, loi le pai ho jouse hin, kei loi le pai ho jouse hin, ka inneipu loi le pai ho jouse hin. Kangaito le, thupi kasan, loupi kasan, avelin chunga kipa thu kaga sei. Kho langa jong avelou koimacha aumpoi. Min Covid, Covid nati uvin. Keiho lah a Covid jong aumpoi, Pathen jal in. Ani hi athah lou lou jong hung a, dangka sang sang a mu ding. Ama lou man hi, lou man hi talou ahi. Thing nga kilou jongle, kalo, kapeh lou lou ding ahi. Ahivang Pathen in, apanpi ding u le nao asem, eihin sempeh. Hitichun 10000, 100,000. Hitichun niseh in, tunai pia lou kichu ding ham iti jongle. Nikhat na hung lut jeh in kahisahna, ani 12000 ahung lut kha jong. 10000 val ahung lut kha jong. Ama ngailu ho. O, taona a pang lou. Ahilouleh, tha le jung a pang lou, sim le pai a pang lou. Lunggel a, ngui tun tun a, ana gel a, na lungkham kham ho, tuni ka ngailu. Keiho insung nei ngaito in. Keiho iti nangho chunga thilpha kabol uva, ipi kasei ding ham, Pa Pathen in nabol chah uvin phatthei naboh hen lang. Damtheina le hinkho sotna napeh tauhen ti hi Pakai jal a kataona ahi e. Tuni hin ama jong hing hih hen lang, hijongle, kei jong hing hih jong lang. Ahaosat chanpi ho jong angailu mama uve. Covid kisei dai tan. Haosa ho jong angailu mama uve. Hung so, so ni kangaito a le. Kakipah jing, David kapupa nasem a hin. Haosa khat hi chun, numei hijongle, pasal hijongle. Haosa aum ho jouse tuni in Pakai min in nahung dingdoh peh leu chun kanom hih jing in aumna mun cheh uva. Haosa ho jouse. Kakipah e, Pathen in phatthei naboh tauhen. Hichan geija naloipa nangailut nau thupi kasah e. Avel in ho chunga kipa thu la phong in ahi. Sweet ding le KKL lamkai ho, nam lamkai ho, Kuki Inpi, kasei jou jai pon, hilanga Chief Association ho, ale MDC candidate, MDC ho, MLA chu lei nei lou ahitan. Hiche jousen, kan nalah na pau hi loupi kasan, thupi kasan. Chule, hichan geija nangailutna pau hi loupi kasan. Nangho chunga kipa thu kaga seijin. Isah in langa, chule, tuchung kaumna jol sung uva jong, eiboipi ho. Aboi louna umpouvin. Ahivangin tuchung in jong kamin phah lou jongle namo nasah hih in tiuvin lang. Apa, galhailutna gave a ken jong kagalhailut jou lou. Sum le pai hihen lang. Sum le pai jong napang soh kei ve, ahivangin sohpite ho. Anin, ijakai naboipi soh kei ve, hijongle tuchung hin, Seiboi. Hoiya na um am, veikhat langa kakoma hung ding le chun napa jong lunglhai jing. Seiboi. Napan, kaket lou si, Seiboi, ti mun ke a. Nalhai kum, napa nang nalou na. Naboipi noi, Pathen in Pathen naboipi kum Seiboi, Seiboi, damsot in bol, Pathen in Pathen naboipi kum. Adam dang ho jouse jong hiti chun. Khohsah soh kei, tunin, nadindoh soh kei, sah u lang. Iphat ho hi hung sot ding ahi. Hichun, insung thim a kihoulim toh jong Pathen in phasah le hung in. Neiboipi ho jouse chunga kakipah e. Songboi pa, tunin. Nangma houpi thei. Nasei ho jouse jong hin jui nange. Kai ho jouse, nabol kei, natoh kei, nasei kei ho jouse. Iti nabol diu ahi, nasei diu ahi ti. Neipeh ho jouse hi. Kanbol diu ahi, Pathen in damna eipeh le. Nang jong nalung neo in. Hepa koma kichom ding nahi tah jeh in, nang jong lungset a nache a. Leilam keiho khankho ding jong hin gel in. Kakhankho ding Eigel pau Pathen aum nai. Eisem pau, eihuhhing pau Pathen aum nai. Lungmong sel in nang jong Pa koma choldam tan ti pa hi. Tunia ka vailhahna lung ahi. Na u na nao na ngaichat ho jouse hi. Na lungkim sel tante, mi na ven hung kit. Ti a ni put an sei ti le na kipat in na pau lou. Tuni vang, na jong na hung lhai sel tante, na u na nao ho hi na mu kei jin. Nu le na mu talou ding ahi. Ijeh chu chomcha kahung hou ding ahi. Ni hi ja, sei keu sei va. Sei ding la lum le. Hing lal sa kahi. Angol sa kahi. Pakai in, ei ngaidam in ang. Ala dei khat khat chu kihan tia le. Asei jin, Chongboinu, mi min kho sei thei lou, i thi nikho le i pa kiva tha da, ati ti, i je som la so. Nang na la tia, nang sei masa o. Te na thing li, pung lui chun ni kicho du san Pakai, i thi hi ka thi ni ka nan sa te, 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 te. Kin ka sei chu kihan tia le. La khat number 240 ko. I vangpha hi Pathen cha hi ve o, Christa, eimi kona pi hi. Hiche ka la tel ahi. Hiche chu bang le dona ka sa ji ham. Ama la sa thei lou a la lou le chi. Mipi hon pha na sam le ama vailhahna mi khat sa le han ka lung na. Ka la sei hin tin. Sei keu jouse chu ma Pathen ei ngaidam ni tin. Nangho jouse jong damtheina le hinkho sotna nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Phat hi atam tapon, ipi hijongle ama hinkho thusim, ama biodata hi lekha ihon soh kei uvin, ihon vang u chun asim thei jong, amu thei lou jong um diu ahin, khatvei phondoh nei nei tiu ham. Khatvei hin sim tah ing kate o. Pu Letkholun Haokip, K. Hingol Haosapu, hinkho thusim chomcha. Hiche lai a kum apeh hi, hiche lai tah hon themkhat ana kitel jeh in, hiche chu exact tah a ana kikhol chil thei lou jeh ahi ti chu avel a kahin hetsah hin tin. 1953 to 2021, akum chu ahile 68 hi ding ahi. Thakeisa Pu Letkholun Haokip in, aum talou Pu Otkhosei Haokip le Lepsa Pi Ngaikhohing Laigilda chapa chang khat seh in, 1952 kum in Tousang Vangkho, Tamenglong District a ana peng in ahi. Pi le pu khang a Tousang gam Tamenglong District a chen le geh hahsat jeh in, kumpi inpi pu Tongkhopao in gam le go vengtup din, K. Hingol gamsunga ana inchon in, ama hung kilap thei a pat u le nao sopi sanggam ana chom in, haosa hina le khonu khopa hina, khosung vai ahin pon ahi. Apenpi numei ho khatna, Nu Tinkhoi, wife of Khensei Majuron, nina, Nu L Hingtin, wife of Onlam K. Hingol. Thumna, Nu Neijahat, wife of Tongkam K. Hingol. Lina, Nu L Dongkholing, wife of Sumkhai Thanglungbung. 1993 kum chun vangset umtah in achate ni toh galmi ho khut a hinkho ana chan tauve. Gandhi Memorial High School, Molnom, Churachandpur a Pu Hongkhoma Haokip, Executive MP, Headmaster a ana tan lai chun, ama student ana hin, kichep bolset lama adih in, football pet a thanop toh lhan in athem in ahi. Lekha simna lama insung hahsat jeh in, sangtah ana sim jou tahih jongle, Mission School a jilpung in ana pang in, gamsung khangthah tamtah ana pilhinsah e. Nun le khel a mi kitup, mi kitah khankho hethem ahi jeh in, mi jouse ngailut achang in ahi. Hitichun kum sotpi gollhan hinkho ahin man nung in, Kumpi Kolnoi kholui a Thakeisa Pu Lhunkai Haokip le Lepsa Pi Nemnei Haokip chanu nungah Ningjalam, Elias Ningboi toh, 1987 kum in, Houdan theng in ana kicheng lhon in, Pathen goupi Laigilda chanu thum le chapa thum anei lhon in ahi. Pathen goupi chate ho khatna, Hingneichang, wife of Seikholet K. Hingol. Nina Seikholen, thumna Kamminthang, lina Leichanghoi, ngana Leikhohing, gupna Lalthanglen. Achesa 19 June nikho chun ahung dammo in, 20 June nikho khosunga houbung mite ho toh pate nikho mong tei din akigon in hinlah, tahsa dammo jeh in, mang hung thei deh louvin hospital ahin nungjut in, anatna akhohse cheh jeh chun District Hospital Covid ICU room a aki admit in, damlam mano ahilou dan alhagao vin jong ahet hin tin, nailam a um angailut mi phabep doctor ho phalna in akouvin vailhahna thu ho ana seipeh in ahi. Damdoh teina dia genthei tah a pan alahna ho phachom dehlou, 6 July 2021, 4:30 PM chun aleiset kholjinna chaijin ahaina hu abei in, leiset a angai cheng dalhan, pa koma choldo din ache tai. Hiti chu ama biodata, ama thusim ahin tin. Tun program a ana lut kit tau hitin, tun in mun a kona lhahdohna, Upa Henkholen Phutur ama phat lou din nakou ute. Seimo ingting, chapang hi, tuni nikho a hin, kapa, leiset a neina chei ni hita in, thu themkhat kasei nom in. Ipi hijongle, mitsi nei hen lang, lungjin in nikho jongle, u le nao ken. Lei ta gamsung hin, Lamka hin, Sudar hin, chule Delhi langa kona ngailutna te kachan uva, nei lhamon te hi, keiho dinga mantam in, kipah in Pathen nabu hen lang. Tuni nikho phat hi, hitobang thilsoh ding hi, kapa dammo vang ken kigon deh pon na. Kigon deh imacha lou hi le eng hi, ti inu ipa masanga chapang mi keng bang hi, tin hinkho kimang mang den tin kigel gel jeng in hin. Tuni nikho phat hi, kigot na le, kiginam lou hi le, ti sunga i ding dinmun hung lhung tan le. Sei ding kahe pon. Adam lai nin, mun chom chom a ka um jiuvin, kanu le kapa koma, kei koma le pon. Lekha class 12 sung kasim lai in, June to December bol nga kile, nu le pa phat mang khom behseh pon. 2011 a konin, Delhi a kile, nu le pa phat mang deh pon. Hiti khat chun hinkho kimang le hin nu le pa chunga hi kipa kibol mang deh pon. Hijongle, tuchung vangpha kisang, nisina hijongle, kanu le kapa, Pathen damna napen, kum sot tah, kaloi kapai, anu apa, ani lai chaga pan pa men. Tuni nikhon kapa ni dan chaga ni dia katona Pathen kathangvah e. Tuni nikho hi, tonu henji neitan, kapa ngam lo, tute tamtah neitan. Kakipah in. Langkhat a seiyin, ahung dammo in jong, phat tamtah kale kong sung ahin. Kapa hi, keiho kei hiuvin, insung mite hiuvin, tu le chate hiuvin, u le naote hiuvin. Lunggot ten ngailou uvin, ijen uvin, langkhat a kalungmong in, tuni nikhon kapa nei dalhan ni hilam le. Kapa nei ngailu mama jengin, kei ngailu jing ken kangailun. Kangailu jin, Covid hi vang in. Kapa chu ngailut jeh a Covid chu phet tapon hile. Kathi ding kahin le ka jong tapon. Adam teitei ding in kajen in sum le pai kanei pon hinla. U le nao keiho. U le nao keiho kithopina jal le, tilkhou jal le, kapa hi kijen jen in. Ahi tam lut kon le, kanao nge ko hin, atun kabeng ji ham. Kajen hin le, ama hi. Phat tuni masang thi ding tan. Ngailut jal le, kachoh hin le. Jan hi chan chu kathi ding tiu hin na. Ija hin. Kapa hi kajen jing lai hin, le kama kon le. Thu ho do le. Te sui da lo ko kon hin le. Indirect te chun thu sei hin. Kilung mama li tan. Ku te the sa ma kon, kapa kijen le kei kathi su su in hin. Kathi su a chun, ama koma in phat chun, kipa tah in thum ana tilkhou jing kingai hi ti chun. Eima hina chun ipa hi, ipa hi dam diu hi, ti, khat vei sei ama kipa. Ani vei sei phat pam di tan na. Ahin u le nao te ho. Akoi koi in phone hin bol uva. Nahung ji uva. Gate ko la ngai cha hin le, nahung ji uva hi le. Kapa la, hepa, tunin ka u, ka u te hung in, tunin ka loi ka pai hung in, tunin ma na dam ding, nang le ma kan si pin ta pe ti pa ama atha. Aban pum pum in ti chun athu ham ham din hin. Ama hi, ngailut jal a hi, phat chom phat pi. An hai hai he ti chu, u le nao te ho kan phone lo hin tin. Kei jong, insunga hin, chapang kiheng mi upa kihi ti chun, kei jong, Cha chet ko le thang ni, ni o pa nai bol ve lo ka ki mun le. Insunga ka jan dai ka pa he. Thei le na, ka nao Thangboi he, thei le, ka nao Thangboi le tu pa. Nong ni ho he, pa thei le. Kei chu, na toh thei ko le, nu le pa chu ban mai le, jan thei thei ki te ta chu, nu le pa kan jan mun ve lo he ne hin. Lo thei lo dinmun. Admit ding hi phat chun. Kisial thei ko na. Nu le pa ngailut, ngailut na thil chom le nao te ho, so sa na so, keima mi pa ma pa to. Ni nge tin ka pa to ka lut tan, ka pa to ka lut ni ne. Ka pa hi, jan khat, jan khat, ka hi hon hin, a kimu thei mong ta ko hin la. Ka to pi ko a, chang khat ni sim le. Ka bu le ni le, jing a so ka nao le hon ni. A dam mo, thil thang pa ni se le. A thusim man dang a lai sim mo le, ti ham. Lon mo chu, thu chom ni tan tin. Chang khat, khat sung, district a, ke sung a hen, ma hen. Ye, ni ta, ni, dan ding kin, dan mang ke ti sun, a ji chu ventilator ong ti sun. Ong ti le kin, ni ta ka ni. Ke ti sun, ni hoi amang a sei de ma ka ji ta ko na. Amang a sei de han. Mang hi, a ka di mo mo ni ki hoi sun ni, a ka di mo mo ta ko ni na. Ei, ni ta san. Ipi na ka ni ko ko le ipi he mang hi ya. A pai ka jan mo ni hin. Ka ti mai ta, a ban mo hi sun, na kha se. Ka pa chunga, ka pu na ni hi, ti ham ti le. Ka pa in chapa thum ni, nei wa ma ma ti le ni, si ka pu na ti ni. Ka lo le si ka la chai na ka pa na mo ni. Ama le ma ti le ni. Sum le pai mo ti le, ama ni pu lo jen. Ti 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 le ni. Ka pa ka jen mo lo le si ka pu na ni. Ahin. Sum le pai mi le, mi le nei ta ka jen thei kit jen. A jun e ka bu thei a, a na lai sa lai ka thampi thei a, koma ka ma, a lungmon thei a, a na na wa mi thei pai ka pa kin na. Sam cha ta oxygen ni ki khen ni ei thei lo ki he ni. Doctor hen, lai ta chu ni khat ni i cha ko koi, ni khat ni ni thei koi. Second, khat le nang khat ni oxygen la bui thei ding ti sun, doctor ho la sei ni la, doctor hen. Nang ni lo sa le tin tin a ki thei na. Kei ka lo sa le ko ka pa ngai lu tia sun doctor ho tin a hi ni. Hen ka pan boi, nurse doctor ho tin a tin. Ti sun kiang ka han ni mo ko. Amit mo na ai, ima ka sei nung ko, ha sa na ai, ima ka sei nung ko, ka pan ni ki la ti lo ti ti sun ka pa sei ngai. Hen. Nei ka kom han hen. Kei ka pa hin ti lo lo nei lo ding hin ka ni gel pon na. Jana hi ka ha ji ha kei kei mo hen. Ka pa hi thei ji pon. Jana hin amang se tan hi hen. Hong kap tan hi ka nao hin phone te. Ham ti le. Jana hin ka mang, na pi ka mui ti. Kui me ka nao me ti. Ya pa kui ka pi ham ti le ka nu ti san. Amang ka kai mo, mo ta kon jam, i langa mang hong, ka sei ka kai mo hen, ka la, mo tu chu la kon jam ma le. Ko sa ai ti ta bang mang mo me, ti le, eng so, e ha leng leng, ei ti bang hen. Pa ngai lu jang sun, e pa na bei ni ta ti ka thei kon. A bei ding ka so a pa he tan ti, amang mo na ti lo mo leng leng. Ka le kan le, bu ta nau te pa leng. Ni hi po na ni nau te po po ni tu ni ko. Te ka lo ta i so. Bial ka la hon ti le. Ka pai ni. Lungchim se na ka jana lungchim se na. A se yo si ka ngai ji tu ni ka ti pai na. Ka pa ta ka ki vai ha te ji na. Ki pai tu ni ka ta lo hen. Ko te tu ka pa te pa mo ni. Te ICU ko hung ti ni le ICU sunga hen. ICU sunga um chu sei in tuna dam ding um behseh tapon hi le. Hilai mun a chun, ama hi a gen ti dan hi, dam ding um ti chun, u le nao ten, sum le pai toh kitam le nei ve ti le han. Ka la ka pa te ho, ka pa lam hoi, ka tin lam hoi, ka pu te ho, ta na nei ti a video call a, ta na nei ti phat le ama hi, ka dam ding hi ti Pathen a tahsan in na. Hiti chun, na thu le thu thu in hi le, ti chun ama hi, bei thei mong mong lou khat in um in hi le. Ka lai koma mi hung thi a hung ka le. Mary toh kei pu na ka kha hung le, a mun lou ding a sa ka bol jing. Hiti chun ama sa na dam thei lou hung kikhul jing ti chun. Ni ka ni thu ni le hung bei ni le, ti hu lou ma ma jing ti chun. Jang le. Kem, ni dam ding e pa ti le. Tin ka ti ko jing ni ama sa. Boi, nu te ho ka thong te te keu nang. Tulai phai nai ti thei ding hon ti sei ti le. Kem chun. Sum le pai kinei hi le, sum le pai chu sum le pai hin. Tun ni kon u le nao kithopi le, ken ni khat le. U le nao chunga sanga hoi lo ka pan thei u he pa. Lung ni hoi ti chu. Sum le pai lung ni lo diu, ka dam ni po, lung lai le chi diu ka ti ni le. Hiti chun ka u te ho toh kihou in, he pa he, he u, adam ni po le, bol thei chan bol te ka ti ni le. Ama hin a veu in hin a si on ni chun, hitin lung le ching mong jem thei la dan a um dan ni le. Ama ka san, chuti lang, chuti jong le. Ma hi, na, tin hung kho che chen hin le hin. Tana hi, kila che pan hin. Ko chong na hin, kila ko han pan Mary hi, jana gel hin ka pan hin han. A hi leu pan hin, kila ma ma ta. A kila dan dan chu, i si bo, i mu ko ko, han i mu thei lou ji, ha. Oxygen ni ro hung in pat hin. Kana hung tho ni. Tu langa u le nao khat hung ji a, a ga kile, a ga kile ko no. Oxygen level nim ji, hi tin. Hi tin ngailut khat ni ne, hi chan ge chu hi chu ken ka pa he. Ngailut, ngai mama jeng in. Sei ding tamtam hi le, a gom lam a sei ka ting, a chei ni, a lai kan ko chu ka gen ti le hin. Ko len he. Guwahati a pat na hung leng don hi le hin. Moirang man pha ve la ko. Jingkah chu khat ve, a jun le ka suhtheng a. Ka nei ka suhtheng a na hin. Hiche a hin. Ni jong le hin a lal, ni a lal le a kijam hin ka pa a lal chu na hin thei ko na. Ahung ha lal le si pa na tonu chunga tonu. Tonu chunga hung tonu chun a tou thei kit ta ko na. A tou thei kit ta phat chun. A thusei thei thei talou, ama hi ventilator kitoh kit, ani ventilator a hai a mo. Ol la hung na, ama hi a thei nom kit pon. Ventilator ve ni ve ma ma sa la pa, doctor hon kei ni po ke na. Via kei ni po, mi an ko chun, chun kei ma i force thei de ma. Dam ding hen, thil ding hen ga. Mi in pha lou chun so. Kei a hi thei dem ka ti ni ga. Doctor pa hen. Doctor pa kei sa chapa lou hi chun ya ka ve chun. Request ko wa cho na ma i mo ka na ni hen da. Ma chun na ma sa i dan hen. Kei chun, i te pa chun. Ventilator kei sa ha, i mo je chun, mo ha je. A chei ni chu ti le hen. Kei chun ni ko a, ni, a thusei kei thei ta ko na. E wa cho, e sa na ko je. A kei thei lou lou hang je. Kei chun khat ve, nu chunga tin ka um ka pon le na, hichun ahung lungmong tan. Ka, hiche pa chu, nao ka ni la boi bu ni ta nang in ni ta pa le. Nang pon na kin en kit ni ka chun ka pon la. En nen hichu a kin en ka nen le, lung thei kit ta pon, hiche a chu ipi hung kit la. Drip ki kai noi si chang ki ban bo te na, thi ho hung leng lo kit ni na. Covid pa sanga kisan ho, chil kiti ho chu, danger mong mong hi na, hichu kitoh kha le, kila pe. Ila na pe ho ni te in doctor ho. Ken i kinai ta ka le han jang ti chun ka ga bol pa ken na. Hiche sun ke ka pom ni, ka pom cha e. Ni ni lang e, ventilator ki kuya cho. E na na te kon ti mo te kon. I ko i te pa ka ti ta i no sa te. I ka don sa chai chai han. Ken, tang khat, ka lupsa, ka lupsa ka ju, ka chi han. Ko lang ka kon, te ko hong sung ko. Ipi ham kati na pa na ko ti ka dia chi da. Ka thun thun in, iti ma yang koi ta de ta ham ti ko. Si koi ni pa sa ki bai ha na ta. Ko na ma ma ing. Iti chu, ko ni ma hung in, ko, a rin, ni hung ko ta ni hen ti pa na. Kum pi hospital ko ni mo en chu phewan ni. Ama hin jia ko ni he tin he o tu ni nang lo he pa. Na la tu ko ti la ma hung. Chu ka pa ya se he pa. Ko te ni he ni he. Na ko pe ko ni mai. Plan ni he hung ti la ma. Dam ko ni na. Ki cha ko se chu ka se ta ko na. A hin. Ipi ham, ko te ko na din dan ta. Ahang ka pon, chat ka pon, ahai si si o he. Ka sutheng, ka chon ka man ka sutheng, amai ho, so, sutheng, ka su si ka sutheng ni la. Chang ka don hin, pa to mong, ma pa to kong sa da. Ka chun ka le ki kan hai ka pon, chun ka pai pon ka chai ta. Tin chun, tunin ko in, lang khat a sei in, nu chim tan. Ka jeni ka ti vang hin. Sum le pai hi, a poimo. A pai ta sum le pai ka nei chu ama le ama kijen ni le, pai le. Keiman ka jan lou jin, ka lung cham thim behseh pon. Ahinla khat a i ngailutna pa le, ka nao te ngailutna, u le nao. Phattheibohna pa kiti pa na, ka pa hi. Athi masanga chun gari, phone demand, phone ka chop le, hichu gari demand na, gari ka chop le. Phone hin bol le. Tun ti jong le lungdam tang kate, ti na. Hiche hi asei hi kei sunga asei hi kei na. Kin ka pa kei sin ka ngai ko na. Hichu. Ama hi, ka pate, ka pute ho, ama sang, chapang dang dang ho sang, amel a bol tu na mai na. Tu ka bi ding gel kon, ka thil program hi, ma se gel kon. Tilang le tuni nikhon, u le nao, sa thang mun sina. Ka pa ngai lou a chule, insung le khosung ngai lou. Tuni, mithi thi hu jang ko song lou sin chung che wa. Ka kipai tu. Ka ngailutna chule ka hin bol in. Chule, tuni ka pa kimu talou di hi jin. Ka kin a kisa boi jouse. Tute, pute, loi le gol, nu le pa te nun tu kisa boi jouse. Ka nun pha ka sei tan. Chomcha kipa thu sei chule message a hin. Lhamon a thu tamtah sei hin. Chomcha sim lou lou ding hin. Hiche phongdoh jouse chun kipa thu kasei in, thilpi hin, sum le pai hin, tha le jung hin, pon hin, ijakai a hin, hin kithopi uvin, kapa natum in, kapa nangailu uvin, kipah soh kei in, insung mite kakipah uvin, chule, keiho hi lamkang kihi jeh uvin, jan lha thilsoh hin, insung mi, khosung mi, chule lhangsung a u le nao, kihon hi uvin. Hilai a, pon pon le nasa vai, inte ho, lom tah a kihou hi, ani bol te hin. Chomcha kipa thu kasei, phan lai ho hin. Chule tuni nikho phat na, nichat phat lou hi lou le na mun tina, gari chan chan to le, tuni nikho hin. Tima khu neo cha hin, kapa hi tuni hin, minister ho sang, minister ho sang hin, kapa hi loupi kasang hin na. Kakipah in, chomcha kakipah in. Chule, mun dang dang a, ani chen kisei jou pon, lhangsung a thil chom hin, nichat phat lou, loi le gol, Delhi lang hin na, chule, ko ho ti dang dang han le. Sum le pai nang pon hin nang nei tu ti le, chomcha kipa thu kasei. Chapang tina le jeng mo ta hin le. Mo ta hin, kem le, kem. Thu kisei ngai hin sei hin la, tampi um jin, sei hin la um phai le, WhatsApp ham khe poi khat a chun hung kisei man tin, kisei hi le, phat le nin, i phal va le khom mai bol va, i hin le, lai, sa sei tin, sei tin chule, tuni nikho phat na hi, kapa hin, adam lai hi, u le nao jouse ngailu, jong le, kem, insung a hin, insung le nang lhangsung le hin. Mi alen jat, ahat jat mi kisun a kinei na. Hiche a hin, adam mo lai chu, koi min phan chu le. Boi, lou ho sei, lou thong sei, lou kam thong, heu tu na. Koi thi the, koi min jen dan te te min ti na. Kapa hin, lou ho sei hin, lou thong sei hin, KTO president pu hin na. Ngai lou ma, min pha pha jeng le, tuni nikho hin, amaho hi kasumil thei hi pon na. Kapa phattheibohna hi jong le, tuni kapa min pha jeng jong hi. Kapa min la kasim ding hi, kapa kasumil ding hi, kapu hin. Chule, KTO te hin, ambulance te hin tu ka hin le. KTO te chon kipa thu, kahin phong kit in, Pathen in nam sunga thilpha bol jom jing in, Pathen in bol jing in, chule tuni nikho hin. Langkhat a isei le, nam PDF le, kiu ta langkhat a isei le, insunga le a tu pa hin, Thongsen tuni nikho, na pu na ngailut jal a, komo jong, nin tu ahi. Na pu na ngailut na Pathen na jao na hin. Pu te hon chu, na chu wa kipa na hin. Pathen in Jesu chan na lungmon na pi na hin. Ijakai, sum le pai na hon na hin. Na het na hon ijakai, bu le si Pathen chung khan ti chu. Kei chapang hiong le. Pu te sunga, thu ka phon to hin tin. Chapang ki jin, phat sot tak la lang in, tu ya. Ama mu ne se ka pon hin le. Ka se kiu ne ngaidam in lang. Phat chen ding in, tuni nikho in, kapa hi ka mu talou ding ahi jeh in. Kapa hi vailhahna ka nei in. Kapa ni vailhahna chu ipi ham tile, boi. Vangam a kimuto ding na pen phat le tina. Kei kapa chu ka chin ding na. Tuni, Kapa toh kimuto lou ding kahin, kapa in athusei te kamelchih dinga, tak kivailhah lam hi. Chi a cheina hitan. Hepa na ngai le jongle, tuni hi khen lou thei tapouvin. Kakoma nasei, thu chang ho. Nabol lou ho, kabol le nasei u si tuni hi. Nachaten kajui diu. Koi jo pana kabol le ti chu tuni. Ang kiti nei kiti pe. Ama bulu, vailhahna hi jeh in mipi ho lungset tah in ibonchan ding u ahi. Masang thi dan le tulai thi dan akibah talou jeh hin kingailut mona ahipoi. Program ho jouse, thil ijakai ho jouse kikhel tai. Langkhat na ahing chang jong hi vangse. iu ham ti cha jong hi kagel kah jong umin. Ipi hijongle athicheng kivuilim theina ding le athicheng lha thei a, ngailu thei a, u le nao, hing le kom, nu le pa, pi le pu, sah le lhanga gamlha nai a ngailutna nang kalson jeh uvin, insung mi thalheng, khosung mi thalheng, houbung sung mi thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve. Janmang dinga jong vei umlou. Mihem lunggel hile, mihem ngaidan hile, nang jongle Pathen thilgon chu nang le kei in ibel thei poi. Akah le hin mihem kihi jeh hin Pathen chunga hi lhasetna kah jong umin. Kapu chunga hin, Inpipu chunga hin, houbung mi ahin, insung a mimal ahin, adam a pat ahin, adamna dingin maicham kisemin. Adamlou pa hi ipi ti ham ti hi, keima le keima question kakibol kah jong jin na. Hichan geiya Pathen koma adamna ding kingai a, iti dan a hi damdoh jou lou ham ti hi. Gel a le lhagao a hi ipi ham, Pathen san thei lou a hi kitao lou ham ti jong hi, kitao jou lou ham ti jong hi, keima le keima themmo, houbung jong themmo kachan kah jong um jin, hijongle Pathen thilgon hi tiu tin. Kakipah e kiti le kakipah e kiti dan chu, kibem hana thu jong chomkhat in sei katin na. Amaho hi khosunga um talou phat hin, neh le chah ngai ta hi kijan phat u hin, khosung jong hi kalungleng uvin, kikhom jong um thei talou, kihoulim jong um thei talou. Aneo ase tia agim nung chun, ama dammo thu hi mi jouse chun ahi chu kisei hi jeng. Ama dammo ta hiche kabol taute tia jong hi lunggel jong pot thei talou chu. Hichan geiya hi khoisa lunggam lungthim kahi uve. Mi kimkhat eiho hi, eimite hi, ithi phat le kisei pha uvin na, idam lai le kisei se uvin. Kagel a le, kapu toh jong hin khatvei hi, nasatah a, keini, alang alanga kisuh ding ding dei jeh in kakina hon. Phat sotpi kinoh tabang in kaman. Jeh hin, sei bangin kapu kama ngaidam kathum jou lou hi. Tuni in naote in, apan, kapu in toh ding, abangkai ho tongjam dinga, aman tong musu dinga a invite lhah pau. Aman jong tong dinga akigel lhah pau hi loupi kasah in. Lhamonna thu kasei thei poi. Vailhah ding program ahi tah jeh in, Pathen program ahi tah jeh in, tahsa kivaihomna ki program hi ahi, vailhah ding kiti le, kei vang chun vailhah talou jeng kati. Hing hi na na. Kavailhah ngam poi, hijongle athi le hing thei talou jeh uva chu, alou thei lou a Pathen program ahi jeh a chu, vailhahna chu sei thei jong leng, ngailutna nei tah a kivailhah diu hi kalom in. Insung mite jong lungneo kate, themkhat hin sei be leng. Kei, naote hon tu in, apa in, athi sanga, apa lung chunga, thilpha bol ho le, napha bol ho le, apa ajan man thu ho hi, asei thei u chu. Na, kei kapa in iva a, kei kapa va man lou a, kapa in ta ha. Athi nia, alung chunga jong thusei thei ngai lou. Ajeh chu, tahsa jong chapang, lunggel jong chapang. Kapu mangai jong chang khat a peng kahi jeh hin, lungneo na hinkho kana man. Kalungneo na kah chun, kei hi ama khang lou kahi, ana neo neo jing kahi. Tunin kapa sai, Naolenpu in. Hilou, hanang hijongle, na, po na thu in, hilou manung jongle. Kei chu kapa thi a chu hitia hi, houlim thei nai lou kahi. Neocha kapa hi, hiti jeh hin tuchan hin, kalung alen thei poi. Kalung akilham thei poi, lungneo na khat hi, kanei nei jing, hijongle. Kei lungneo jeh a chu lungneo ding kati poi. Lungneo tah thu kasei thei pau chu, kapachat ve, kahin kipapi ve ti kaga sei nom e. Mihem hi kidong soh kei le koi ham nom asa ding. Leiset nei jongle, idam thei lou le kana poi e. Hijeh chun tamtah kan sei tai. Ngailutna thua i sei ho le, homthouna thua i sei ho le, deisahna thua i sei ho chu hichan chu hihen lang, ka sei bangin, eiho hi leiset a hin, kei vang chun, houbung dang khat, houbung mi dang khat, ka houbung member a dang khat, aga pa, ipi ham, kikhom kha lou. Na. Kikhom kha lou pen sa mai, lhagao a pa la pa to. Kikhom na ha na ha ka thi nung ti kisei ji chu. Soi mai pha hi ka ti chu. Mai pha ma thi lou po te na. Ka pu hi number one. Houbung sunga gelkhoh dan. I kipapi dan, chapang cha kahi vanga, houbung upa kahung kai a pat ahi. Aman, number one, ama hi cha um masa pen, unsi leiset pi masa pen, ei hung pachat masa pen, aban le, hung tilkhou masa pen, ama le kapi hi ahung in. Phat khat le tun na kipapi jong, phat khat le na seise a jong kom kon te hi. Lhagao a dinga chu, hepna na hin tuna tamtah um ding hi. Atin, asei bang hin. Hepna tamtah jong kitoh in. Tuni hin, hichu chu. Ipi ham, ei gelkhoh dan le, ei ngailut dan le, ei homtho dan hi, ama, kei ama le kei kikah a, ei ngailut dan thu ka sei hi intin, kan ka sot dan, nei ngaidam uvin lang. Hijeh chun, tua hi phat a ka sei lou va le, ama jong i lhah uva le, ama lung chunga jong hi, sei nom, sei kit nom kit jong le, ka sei ta lou, i phat um ta lou ding hi na. Hijeh chun, phat nom tho ta, phat sao phat pi kan la hin, Pakai min in ka ngaidam u hitin. Revelation, bung 14, chang 13 na chu ipi sei em, kati ngai vo, sermon umlou te hi, Bible chang hi. Chuin vana konin aw hung gingin, sunin tu kala Pakai a thi ho anunnom ahiuve. Ahi amaho chu, atoh gimnauva kona cholnga ding ahiuve. Anatoh chengun jong anung ajui ding ahi, tin Lhagaovin asei e, ti kajan ahi. Pathen in eiho jouse a dingin phatthei boh peh hen lang. Atoh nung ho hi, eiho hi athutan ding hipouvin, Pathen athutan ding ahi. Athilpha bol, ana phatoh ho jouse chu, eihon aga ikisan diu hi, Pathen in ama atoh ga peh ding ahi. Hichan chu, Bible thu a kasei u hihen lang. Bible chang khat sim ve kit katin. Ama ana ngailu lheh jongle hon, ana khat ana ngaitu tahute. Golvah ni a galhah sangin lunghemna in a che a galhah ding aphajoi. Ajeh chu thi-um kiti hi mihem namkim hinkho bei ni ahin, mitin in jong alungthim a achin jing thei ahi. Kipana iche sangin lhasetna iche hi Bible in jong, Pathen thu jong adeisah jo, aphatsah jo ti hi achaina a Bible chang isim u hen lang, isim ho jouse Pathen in phatthei boh peh hen. Numo sei kati bou, kasei hi kha um e. Kapu hi Covid positive ahitai. Ahile, khat le ni a konin phone hungin, positive hi ipi ti ding ham? Na, hung them hung mo ham? Keihon dan le bol ahi ta kasei bol hi in. Ama positive hijongle, eiho chu negative hi diu ahi tia hi, kinem tai mipi hijat khat kilungmon a na. Hung vaikon jong um ding. Angai mong mong a hung vaikon jong. Kathi le thi le tia hung vaikon jong um ding. Jan lai pa ma chu, hiche hi, ipi ham, thugahna khat kinei a. Phatah a social distance, government thupeh in diu, ijui diu. Na, amaho chu Covid positive lei la hung doi ta jeh chun, nikhat a chun test bol a nang jongle, ani thum ni nga ni sagi jongle, positive jong um thei e ti chu, midang a kona kihe hi jeh chu, kiveng ding kiti hi chu. Tua amaho hung, amaho hi ka oimo lai pon. Jingkah a pat na, jan a pat na, hung hung pat le, amaho itham lou diu. Ikitohkhah pi lou diu. Kiti hi chu, ahung phai pa chu, chu, ngai pai pai pa chu, su ju to ju ka thom. Choi bol lou diu ahi. Kidil ding ding bai na. Tua ama thi na mai le. Yo jong i thi thei u ahi. Yo chu thi lou na ding kive lou ti kiti ahi. Ama chu kicha ahi poi na. Kingailut jeh uva. I dam na ding ding jeh a kisei ahi. Ipi bol a thu kisei u ahi. I hethem lou ham. Avel vel a kiphung kiphung jing, kisei kisei jing, i bol sasa, i bol thou thou. Tua hi, ipi hung ti dam het lou pi. Hijongle, thil hi jouse, sumang thei, damsah thei Pathen ahi ti hi, ha ka song pon na. Pan lau ten, taona mang u hiten. Pathen in, i venbit mai hen lang. Tuhin, na chai tau hiten. Hahdoh kin kahin nei ding ahi. I sopi pa, Pa Letkhulun. Tahsa thina jeh in ngai le jong leu hen. Hiche insunga hi a-ui athang a um thei ahi talou jeh in. Pathen thupeh bangin lhan a vui dingin. Hiche insunga konin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in alhadoh tan ahi. Mipi bonchan pao ding u hitin, taona hin mang katin, hiche jou teng chule, hiche langa, panmun langa na po ding ho, hiche jou teng le pastor in, kin thempu hin nei ding ahi. I boncha kei mai chi lou diu ahi. Hiche le, ipi kia hon, ahin pu diu, no ka tham ko, eiho ka tham ko ngai talou ahi. Hijeh chun, themkhat protocol hi jui diu ahi. I ban jing lam che, ana lam hite, ana sao te, ana thao te, thao te. Hinkho chunga vaihompa, eiho jouse eisem uva, mihem ngaidan le mihem lunggel dan hile tuni kapu hi, eiho mi hiche jat hin lhajou pou ding Pakai. Hepa, hijongle nangma hinkho sempa, hinkho neipa, hinkho tupu, hinkho jouse sempa, haihu sempa nangma nahi jeh in, nangma nadeitah a nalah ahitah jeh in, Pakai, kachan chun uva kalung oilou le keiho ading ahi. Tahsa gimna, lhagao hatmona soh le. Hijeh chun Pakai Pathen, nangma lungmon lhamonna eipeh uva, nangma thang dingin katao u ahi. O, kakimu kit talou diu kiti jongle, keiho jong kathi diu ahi Pakai. Keiho jong itobang dinmun a kathi diu ham kahepoi. Lhagao nei a kathi diu ham, lhagao neilou a kathi diu ham. Hiche joh hi keiho le kahinkho kalhagao joh hi Pakai, boipi thei dingin, nangin tunin kalunggel uva, lhagao in neihoupi diuvin katao u ahi. Amavang thi lungmon le athi e, kakipah e, nang kathangvah u ahi. Phat khat le hung pui kit diu pa le phat khat le o, ihung lon kit diu pa, ihung lon kit diu le. Hepa, lhagao bou a kakikhel uva, kakimu kit diu, kakinem uve. O, dalha tan kin Pakai ama in. Adalha nung kit le. Ama lim le mel pua Pakai. Hung kilam a, hung kisei a. Gao phalou, thil phalou, Pakai, nungjui thei. Kahinkho sulam ngai thei, ama le. Hiche jouse Jesu Christa nangma in Pakai. Umsa louva nangman suthip jo dingin katao u ahi. Insung mi lunglenna thei, hingboh loh thei, gao phalou nangin neivenpeh diuvin katao u ahi. Khosung a jong Pakai, khosung mite lunglenna kit dingin, ogin le Pakai, thugin jong, thuthou jong kijah da hen tin katao u ahi. Hiche insung hi Pakai, nangman lungmon lhamonna nangin, keiman lungmon kapeh nahi. Hiche kapeh hi vannoi mite peh tabang ahipoi. Lungkham hih un, lungdong hih un, kicha hih un, nati ahi. Hijeh a chu Pakai, nangma thupeh chu kaneh uva le keiho kakichat lou diu ahi. Hijeh in nang kahin thangvah kit diu ahi. Hilai mun a konin kahin lhadoh tauvin Pakai Pathen nangman. Aban, kalbi kache kitna diu chu nangman neiumpi diuvin katao u ahi. Lungmon, lhamonna lhagao a kona, lungmonna dihtah neipeh uva. Hiche lhadoh jou lou phat khat le, keiho jong kakimu kit diu ahi ti kinem a Pakai, kahinkho, gaodoh jing dingin. Ama toh kimu kitna ding Pakai, kinem jing a hinkho kaman theina dingin. Lhagao lungmonna eipe diuvin jong katao u ahi. Ijakai, nangma thu hi, ijouse bol thei pa nahi jeh chun. Nangma min kapat uva, nangma anga kapat kahung kilhan uva, nangma mina kahung kilhan u hi, keiho a dinga, ka lhagao lungmon na soh thei na ding. O Pa, nangma lungmon na dihtah, lhagao lungmon na dihtah eipeh uva, nangma na pan dingin, ijakai nangma thu hi hen ti. Maban a jong Pakai kin thempu jong na manchah kit dingin, na kithopin na ngaichat Pakai. He Pa, ijakai a nang Pakai thu le nangma kin a hi phat kachai thei ding, nei umpi diuvin thangvah umin Pakai, sumin ka tao e. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lung. I Pa u Pathen min theng thangvah na ipeuvin ahi. Tunin ama hi it lheh jongleu hen ilah uva um thei talou ahi. Hia chu, tunia Pathen thu a kona imu dungjui uva hi, leiset chu leiset thu kit ding ahi. Hiche lhan nu lai ikoidoh na ding uva, hiche kin phat chomcha jongle keiman hin lang katin, phat jong hin mangsao pong kati. Bible chang mun nin simin kati, Korinth khatna, bung 15, chang 41 a kon, 40 a kon hin simin katin. Van vo aumin, leiset vo jong aume, ahivangin, van kipum loupina achom ahin, leiset vo loupina achom ahi, nisa loupina achom ahin, thathah loupina achom ahi, chule ahsi jong achom ahi, ahsi le ahsi jong achom chom aume. Chutobang ma chu athiho thokit jong hiding ahi. Monmang theija kitu ahin, monmang theilouva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Hanmo a kitu ahin, thahan tah a kikaithou ahi. Tahsa vo kitu ahin, lhagao vo kikaithou ahi. Tahsa vo aum ahile lhagao vo jong um ahi. Pathen le Pathen simna ho Pathen in athu ichan cheh uva dingin phatthei boh peh u hen lang. Tunin i pau, i pu hi i leh jongleu hen, kapi pi jongleu hen ilah uva um sot thei hita lou diu va, um jia hi. Ngailu leu tin, i leh jongleu hen. Pathen le Pathen ngaimu dungjui uva chu, leiset a kiloidoh, leiset a kisem, leiset mama kisoh kit dinga Pathen thutep ding hun hi, tunia Pathen program ahi tia, naote hon la ding Pakai min kahin temin. Hia chu Pakai Jesu Christan ihung lhatdoh uva, aman atahsan ho jouse a dinga mun asemna van Jerusalem khopi ilhun theina ding uva hi, tahsa le thisan le phe le vo kiti ho hin van gam gou alo thei lou jeh ahi, hiche leiset a hi thina um ahi. Hijongle Bible chang simna uva chu vel le, tahsa vo aumin lhagao vo jong aume ti. Ahsi lhatah le thil ho jouse hi ajat chom dan tamtah pi asei dungjui chun, tuna ipu ipau le ache masa ho le eiho jong iche kit nalai diu ahi. Ithi nung teng ule Pakai Jesu Christa amithengte puiya hung ni teng le, hiche tahsa manmo a leiset a soh kit dinga Pathen thu imu dungjui uva, hiche leiset chu chopel ding hijongle, thahat tah le loupi tah a kaithou a um kit ding ahi ti chu na. Hichu Pathen lekhabu theng a imu ahi jeh a chu, atahsan chate ho, tuni a hi, ipu, ipau, ihe jong leu hen, hiche lhanmun inga ding ahitan, hijeh chun Bible chang isim u, tahsa vou kitu ahin, lhagao vou chu, Jesu Christa hung kit ni teng le, kaithou a um kit ding ahi. Atahsan ho jouse jong, hiche a chu kaithou a um ding ahi ti imu uvin. Bible chang anina in sim inge kati. Thessalonica khatna bung 4 15 a kon in sim inge kati. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija ana hing lai chengse hi, a-imu masa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thi ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom dingu. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Pathen lekhabu theng simnau Pathen athu chengse uva ding phatthei boh peh hen lang. Hijeh chun tuni ipu ngaitah, ipau ngaitah, tahsa damna ngaicha hospital muna ina jen uva, vannoi natna se, hiche ho lah a kona tunia ama jong hitobang dinmun a hung um pa hi igel a, ipunauvin, hijongle ikhojol le ilhanmun a kivui lem thei a Pathen program ahilou le Pathen in hitobang ho phat eimusah u igel a loupi sauvin. Hijeh chun tunin ama jong agam sunga, agam leiset a akivui thei pa hi aloupi ahi. Hia chu Thessalonica a thokitna thudol a Jesu Christa ahung teng le mithengte ho, vantil pipu ogin toh, sumkon gin toh kithoa, mithengte ho jouse hi ahung puitou ding ahi. Hia chu ama a thi ho le atahsan ho jouse, athinau mun cheh a thoudoh kit uvin tin, ahing nalai ho jouse ivou kikhel a, itahsa vou chu lhagao vou hung in tin, chuteng le Pakai toh van khopi theng ijot khom diu ahi ti pa chu imu in ahi. Tunin, jani nikho, nisim tarik 6, July kum 2021 a, Pu Letkholun, leiset hinkho ana beitan. Hijongle Pathen program dungjuiya, tuni nisim 7 July kum 2021 nikho hin, Pathen thua imu dungjui uva, Pu Letkholun hi, leiset chu leiset soh a, vut chu vut a soh kit dinga, Pathen thua imu dungjui uvin. Tunin, ama lungdamsa hiche lhanmun a hin, Jesu Christa mithengte puja ahung ni teng le loupi tah a kaithouva um theina dingin, Pakai lhacha Reverend Thangtinlun, LPP Area Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vuilimna kahin nei tan ahi. Pathen minin ana lhau te. Hallelujah. Ka Pa u ka Pathen u hepa. Vannoi leiset muntin gamtin aboi ati thusoh ho kana ja jiuvin, kahe jiuvin. Tunin hiche khosunga kapu jong tahsa damlouna nei jeh a, dam ding ngaicha a doctor mun ho ana jonin, aji acha sopi unau te hon kaboipi uvin, houbung mi khosung mite hon kaboipi uvin. Hijongle Pakai, nangma thutep dungjuiya, aleiset hinkho jani a adalhah ahitah jeh in, tunia hiche lhanmun a, agamsung le hiche leiset mun a kivui thei dinga, kahinkhote ho damna nangman neipeh jal uvin kakipah un, namin theng kathangvah uve. Tunin kapu lungdamsa hi hiche lhan nahin kahin lupsah tauvin. Hijeh chun hiche lhanmun ho le atahsa alung ho jouse nangman naumpi a, asuse thei Satan thilbol theina jat chom chom lah a kona, nangma navenbit dingin nakhut thenga kahin vop in ahi. Chutengle na Bible a kamu dungjuiuva, nangma mithengte apuija nung ni tengle, tuija thi henlang, leija thi henlang, thinga thi jongle, kathinau, ahiloule kalong u umna mun jouseuva hi, lhagao vouva hung kikhel a, nangma toh van khopi kajot ding dan ho, nathu a kasimdoh uvin Pakai, tuni jong hiche kapu hi, nangma thokit ni le, nangma loupi tah mithengte puja nahung ni tengle, hiche thokit nia chu loupi tah thokit dingin jong nakhut thenga kahin vopsah u ahi. Tunin hiche lhan sunga pan hinla ding ho jouse jong Pakai nangman khut le keng ho namanchah a, boina ho imacha umlouva kitupsel a vuilem a um theina dingin jong, na Lhagao Theng nangman neiumpi dingin nakom kataove. A insung mi, aji le achate ho, houbung mi le keng le kanga sopi unaute ho jouse jong, kamun kamun cheh uva nangman neiumpi uva, nanga kona lungmonna, lhamonna dihtah chun kabonchauva neiumpi uva, Pakai, nidang phat dang jongle nangma lenggam a dinga kalsang sep be thei ding le nalenggam na hat chu chatong thei dingin, insung mite jong nangman phatthei boh inlang, tahsa damtheina ho nangman pe inlang, sum le pai holnauva nangman phatthei boh inlang, chutengle kho le veng adalhah nungsang jongle, aji achate hon ahin vetkolna ding ho jouse a nangman nakithopi a, nalamkaija phatthei naboh dingin navangbohna kathumpi nahi. Ima jouse namin loupina dingin, namin theng thangvah pumin Pakai Jesu minin kahin thum e. Ahoina sei joulou gam chu thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna nangman neichan uva, tunia haosapu kapu alungdamsa hiche lhan a vuilemna kin a boina ho imacha umlouva, kitup tah a nangma min jal a vuilemna kin ho chai thei nangman neikoi jal uvin, ka kipah uvin namin theng ka thangvah uve. Tunin lhan langa gollhang ho achat le ho khut le keng nangman namangcha in, chuteng le ka manchah ho jong nangin neimanchah piuva, kisuhkhahna ho, kisuhboina ho imacha umlouva, nangman neikoi jal uvin jong ka kipah u, namin theng ka thangvah uvin ahi. Pakai, hiche lhan mun hi kahin dalhah diu ahitan. Hijeh chun nangman hiche lhan mun hi umpi inlang, asuse thei, asuboi thei ho thil tamtah lah a kona nangman neivenbit peh diuvin, hiche kapu lungdamsa hin lhan mun ho jouse hi nakhut thenga kahin votsah jon ahi. Jan hi tuni atonsotna kikhel lou hing jing i Pau Pathen le chonsetna thi dinga i um laitah uva, athisan thengtah i hung lhatdoh uva, i Pakai u Jesu Christa koma chun loupina ho, choiatna ho, thilbol theina ho khuhpen um jing henlang. Tuna hiche kapu pa vuilemna kin lhan muna um ho jouse le muntina tahsan chate jouse chunga kingailutna, kipumkhatna, chuteng le nanga kona lungmonna, lhamonna, Lhagao Theng chun insung mite le khosung mite, area mite ho, tu le akum akhon i lah uva i umpi jing jing jo tauhen. Amen.